Die Supercane Novae Fabellae. Et quid est hoc iterum, quod sumo in caelo volat, non est avis, est supercanes. Hodie supercanes de caelo spectat, et domum videt. Quae domus est, et cuius? Expectare volumus. Primum nil evenit. Sed nunc, subito vir aureus apropinquat. Salve Domine, quod nomen est tibi? Mihi nomen est Cetris P Omega. Et quid facis? Januam pulso. Sed nil evenit iterum Januam pulso. Est naliquis domi? Tertium Januam pulso. Eus, aliquis inest in domo? Sed quid evenit nunc? Aliquis Januam aperit. Aliquis domi est. Et nunc videmus... amicus meus est, salve Harie! Salve, Cetris P Omega! Quomodo vales? Optime, valeo. Et tu, quomodo vales? Ego quoque, bene valeo. Gratias, Tibiago. Non entrare volumus? Ita, entremus. Veni mecum. Amici domum entrant, et scalas ascendunt. Scalas ascendunt, scalas sursum eunt. Et nunc, Cetris P Omega in lectulo sedet, et loquitur cum Hario. Quid novi, Cetris P Omega? Sed non escis quid evenit in altera parte viae? Quid evenit in altera parte viae? Domum novam extruxerunt. Minimi, non potest esse. Tibi monstrare possum. In, specta, in altera parte viae est. Et duo amici in lecto sedent, et per fenestram spectant, alteram partem oppositam, viae harii. Sed quid est hoc? Domus nova Romana. Sed quando extruxerunt domum novam Romanam? Nescio. Sed specta, quid est hoc? Est ne. Supercanes!